Tawang di lapangan ngigel, tumbén jani ada watangan tengah sia bebesu. Mula panitiané duang, Nyul. Majak duang saja. Panitia kreatif. Adi ci bisa menyesuaikan tempat ngigel. Adi kéto. Yén di kota kayak ini di Tabanan sing mungkin Pétruk orina ngigel. Pasti lén bin seniman. Khusus di lapangan Kerambitan, Pétruk orina. Adi kéto. Karena pok sétra. Pas, di kuda kéngkéné langsung aja. Sas, angklung pun lengkap. Nying, nying, nying aja. Adéng-adéng, Kak, majalan, Kak. Ingetang cucu di kedituan.